Abedo kany kwedgi cawa aryo cawa abic bino ki nucu ateno lawota mo ma lubo kora an acito i taun in case of gin mo keken gigona cim ci joni ngo ma gutimo aye ma nongo gicwalo kwede i ot kany i cawa eni cwiny dyewor-ni pe gingeyo nga mutimo tim eni lalek pany kicwalo i ot ki kicwalo tools mukene i ot. Joni gugoyo doggola, gugoyo gine kuful, ee gikwongo kufulu ee ki tung i ot pa lok doggola eni ma wutye iye-ni gugoyo kufulu-ni pa loki guturo en ngo joni gukato woko dano aryo kit awinyo kwede ba an abedo pe gungweco ci ma obedo ki eni-ni security wiye orubbe obedo moni aryo ki dong security mukene matino tino-ni ma a tye ma lubo kore-ni dano aryo-ni en jo ma kigoyogi-ni ki ma angeyo kwede nying lok ni en myeri ki eni jo ma tye i komgi-ni ci jo-ni gukato woko gungweco giryemogi gimakogi amaka caden tye i kine ma kany jo ma gubedo kany i dyewor ma giryemogi gimakogi in dong ingeyo mony ka omaki dong ngo pe dong gibwot olo tono wan dong miya pwod amoto. Ci gigudo komgi. Ca ma abino gudika anongo ni joni guyelo wi dano kany, gulwenyo bene. Lawota acel-li bene kono oneno ngwete peko pe ca wiye olo, pien wede ociyweyo. An omaro bene kong amiyo tek bene. Gingwenyo ngute ma giwano matek adada. En gin joni. Yes. Mm. Guwo kome ma wa wange weng gingwenyo malo ata weng. Ci pe obedo yot tutwal i dyewor me tuto ki joni paka piny omito ru. Mm. Ngo mutime eno? Ento ca me kele akela ni, pien ladit omiyo cik ni joni pe gigogi. Bed pe gitim gin mo keken marac i komgi, bed pe gicwalgi i ot yat, bed pe gicwalgi i cac. Ngo ma giwaco eno? Bed pe gicwalgi i buc. Ento ngo ma tye iye ki inen ngo? I kare meno nen jo ma ganggi gubiye winye ki rwed jami ma jami nongo orweny. Ci yat tye ma gitenyo pien mego omi i doggi ci gibidwogo calo dano adana kit ma nongo gitye kwede eni-ni, ma yat tye wa kombeddi cawa-ni. Ento omin eni-ni, ca ma wan watye kany, Omine-ni obino ocung i wang ot ki en, wek giwek gimi yat ki omine-ni, en tye ki anti me yat eno-ni. Ci wan winyo dok inongo anti me yat eni kwene, orak dano mere ogoyo nyinge lacar eno doki, obino yat onongo yat eni kwene. Ci dong gicoro dong gidwoko yung kuca dong. Ento yat ma wan wangeyo gimiyo yat acel keken me ladit omiyo yat ki mego en ma tye bot mego. En dok onongo yat akwene. Gwok pe cawa okene gwok onongo obino gwok ogwelo yat i dog yoni wek cawa okene otweny i te lok kwene. Labongo en onongo pe oloko kumano. So ngo ma timo en odit na. An by then nongo pe angeyo gin mo keken wek pe angeyo kono kituro ot kono pe kituro ot pe angeyo I swear pe angeyo pien an I told you before wai ma aa ki gang ma abino ka eni bene pe angeyo ni kikela kany pien onongo ngo gin onyweno wiya dong kit ma kikela i ot kany bene pe angeyo kit ma kingweco bene pe angeyo ento wiya po ni ngat mo obedo ka dunyo koma keken otumo ineno we pien an waco anongo ngo anongo watye ka ka mapat pat angeyo watye i CPS ineno we anongo watye gang mego ineno we so i ada an acung i Lubanga pe akwalo gin ma mego acung ka kenyo ki kome Anyoti in pe imedo ngeyo ni mony dong ogoyi. Pe abe amedo ngeyo bene ka nongo miya pe iye pe owaco we pe abe angeyo ento aneno ret tye i kome ki dong con anongo pa tun ogoyo malit adada pe abe angeyo pe angeyo so Pa akwalo gin amego wa nyige acel wa nyige that's why weko abibedo kuman I still stand in God ka lega tye abilego en odonyo ot dok pe abidonyo do kadi ngat mo ocito otim ngo never I will not kill that's all. Now iniang dong wek ia ki kany iniang ni ngo amito iniang wa. Aa pe aniang pud gin mo keken pien awinyo gubedo gin mamane ka share in some issues ma Ci mamani kome dong ocito. pe akwalo. Mamani pud tye? An pe angeyo pien wan tye obedo kany keken. Pien pud pe obino kany. Pe omedi, oh, pe imedi neno wange be. Pe aneno. Ok, aneno sister gi ma gudiko mere gukelo jami acama wek gimina jami acama pe kikwero. Yeah. Ah, ket-ti dong ah, mamani gucobo lok moni ma tye nyo lok moni ma mitte-ni. Yat moni dong ma giwaco gibimiyo itwu ni ka gimiyo itwu nongo iromo pud marone wek idug normal in dong inongo itye normal Adek yat yat, mo adek yat ka ngat mo keken. I need to be the way I am. Abedo, amito neno, amito proving kong ki ajwaka ni ka an, an atye gang, an aye akwalo gin ada. Pe gimiya yat mo keken, bene pe amito. Ajwaka ni tye i biacara, pa poli. Pe amito gin amego mo keken, mego, ka wiya obale wek wiya obale o. Pien pe akwalo gin amego wa. Nyinga kadi wa ki kwaci pa mego pud pe abilo, kadi wa muyeme kite, an akato dye pud pe acwano wa kicel. Wiya po kicel en alayo, alayo kaca ka ma Zambia tye iye ni. Ka ma pite aloe vera once bal ma atimo en otumo mo mo peke mego pidi aneni calo in ngo calo member ma dano calo in councilor I mean calo in politician. Ibino iloko kedwa, an pe akwali mego. Dong pe acikwalo larok mo cen. Pe akwalo. Abicung i ada, pe akwalo gin enoni.